Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. I iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, Diretór Fundasaun Hadomi Timor, Señór Abraão Monteiro. I ita hatene katak agora ita tama ona era dijitalizasaun ninian, iha ne'ebé sidadaun Timor-Leste, ka netizen Timor-Leste mós komesa ativu iha média sosiál sira. Maibé ita seidauk iha lei ida ne'ebé bele garantia, bele fó protesaun ba ita-nia privasidade, no mós ba dadus hirak ne'ebé ita hatama iha média sosiál nian. No oinsá ninia komentáriu kona-ba asuntu ida-ne'e, mai ita akompaña hamutuk. Bondia, maun. Bondia. Benvindu. Bondia. Di'ak ka lae, maun? Sin, hanesan ita-nia tópiku kona-ba lei krime sibernétika ninian. Hakarak husu de'it, saida maka krime sibernétika? Bele esplika uitoan, tanba ita hatene katak ita-nia komunidade jeralmente, mezmu ke sira asesu duni ba iha média sosiál, maibé sira rasik la hatene risku husi be bersosiál média maka saida. I oinsá maka bele be fó protesaun, bele garantia bainhira ita asesu ba média sosiál. Di'ak, obrigadu dala ida tan ba iha Televizaun Timor Post ne'ebé konvida tan ha'u hodi mai preenxe entrevista ida-ne'e. Ha'u hanoin, primeiru liu, ita ko'alia kona-ba importánsia husi krime sibernétiku. Ha'u hanoin, ita atu ko'alia kona-ba krime sibernétiku, tanba la'ós dehan iha nasaun seluk mós iha lei krime sibernétiku, ita mós tenke mós iha lei ida-ne'e. Maibé haree husi ita-nia movimentu, ita-nia utilizasaun kada tinan hahú sa'e maka'as, liuliu ba utilizasaun internet nian, sosiál média, teknolojia dijitál. Entaun haree husi aspetu ida-ne'e, mak hahú iha ona nesesidade para ita atu bele kria lei krime sibernétiku. Krime sibernétiku ne'e quer dizer que atividade sira ne'ebé mak ita halo iha espasu públiku, espasu online, ne'ebé ke iha poténsia bele hamosu krime. Por ezemplu, krime konvensionál sira, ita na'ok ema nia sasán ruma iha ema nia uma, ou ita na'ok ema nia osan iha ema nia uma, ne'e ita dehan krime. Maibé ne'e krime bolu krime konvensionál. Maibé agora ita tama iha era dijitál, krime sira-ne'e hahú transforma ona ba iha krime ne'ebé mak ho espasu dijitál. Entaun ita bele bolu dehan krime sibernétiku. Tanba nia na'ok osan karik, la'ós ona liuhusi konvensionál ne'e, maibé nia uza ona meius teknolojia, meius informátika. Ezemplu, ita-nia banku, osan derrepente lakon de'it, tun de'it. Ita-nia dadus ruma ne'ebé importante ita rai hela ita-nia komputadór, derrepente lakon de'it. Derrepente ema foti tiha, ema publika sein iha koñesimentu ba ita. Entaun, ida-ne'e mak poténsia risku ne'ebé mak sei mosu iha era dijitál ida-ne'e. Entaun, liu hanesan ohin ita dehan na'ok konvensionál sira. Fulan hira liubá, ha'u hanoin ita hotu-hotu observa hela, haree hela katak situasaun ida mosu iha Timor, kona-ba scamming, ke husi ema estranjeiru balun mai iha Timor, foti osan kuaze 40 e tal juta, ne'ebé ke mai husi transferénsia ilegál. Ida-ne'e akontese, hahú akontese ona iha Timor. Ne'e tuir informasaun ne'ebé mak ami asesu husi bainhira ami halo diskusaun ho PCIC, sira hatete katak iha tinan ida-ne'e, iha mundu laran, iha mundu ne'e tomak, mai osan boot ne'ebé mak nasaun ida konsege foti liuhusi prosesu sira scamming ninian, ne'e inklui Timor-Leste. Totál husi osan ne'ebé mak sira rekolla ne'e, Interpol, seluk rekolla ne'e, 500 juta, maibé iha Timor-Leste de'it ita kontribui ka ita foti 40 juta resin. 40 juta resin. Sin, liuhusi prosesu scamming ou foti osan ilegál, liuhusi prosesu kapasidade, uzabilidade informátika nian. Ai, kona-ba osan be millaun 40? Millaun 40 ne'ebé dehan ohin mensiona katak konsege ema na'ok liuhusi be online ninian. Osan, totál osan ida-ne'e, ne'e husi instituisaun Estadu ninian ka, ou privadu ka, emprezáriu ka, ou be oinsá? Oke, ha'u hanoin ita sei esplika ne'e uitoan de'it, para ita bele fokus ba fali iha prinsípiu lei krime sibernétiku. Tanba ne'e hanesan mós kazu ida. Ida-ne'e ita ladún hatene serteza, maibé ne'e dehan husi kompañia husi Singapura ninian, ita la'ós atu halo transferénsia ba iha kompañia balun, maibé iha pihak ketiga, ema sira autór ne'e, ne'e maka konsege uza ninia kapasidade téknika, informátika, dijitál, hodi bele halo scamming, muda, tama imi-nia email, hodi halo saida, buat ida ita bolu karik redirect fali informasaun sira, kontaktu sira-ne'e ba iha ninia konta privadu, seolah-olah nia maka na'in ba iha kompañia refere. Entaun, husi kompañia refere mós ladún, kompañia ne'ebé atu transferénsia osan ne'e mós ladún hatene, nia hatene katak ema ne'ebé atu simu ne'e, ne'e ita-nia tuir ita-nia target duni. Afinál lae, ema seluk ida mak durante ne'e konversa ho ita, halo komunikasaun ho ita, ita transferénsia osan ne'e ba fali nia. Ne'e hanesan kazu ida ne'ebé mak akontese iha Timor, ne'ebé ke ita hahú, saida, hatete katak lei krime sibernétiku ne'e importánsia. Tanba ne'e foin ema seluk mak halo ida-ne'e, maibé, ya, sa mezmu iha ita-nia nasaun, maibé ema seluk. Ita lakohi para ida-ne'e bele akontese mós ba ita-nia maluk timoroan sira, iha kompañia ka mezmu mós ba ita-nia estadu. Nah, ita bele halo transferénsia sala, ita-nia kompañia bele bangkrut, ne'e, ita mós ho kapasidade ekonomia ne'ebé mak ki'ik tan. Entaun, ha'u atu ko'alia fali ba iha ita-nia diskusaun primeiru nian, liuliu liga ba iha krime sibernétiku. Hanesan ohin ita dehan katak kada tinan kontinuasaun ita-nia utilizasaun ba iha asesu internet ne'e maka'as. I agora kuaze maioria ona, maioria populasaun Timor-Leste ita asesu ona ba iha internet nian. I tuir dadus ne'e mós katak maioria husi Timor nian, liuliu ita kompara ema ne'ebé utiliza, saida, dispozitivu ka utiliza smartphone sira-ne'e, ninia kuantidade ne'e barak liu fali ita populasaun Timor. Ne'e signifika, ita haree buat rua. Bele mós ita aproveita nia oportunidade husi teknolojia ne'e, hodi bele hafasil ita-nia servisu, aselera ita-nia servisu, maibé iha parte seluk mós, bele mós iha risku ka ameasas ne'ebé mak bele akontese ba ita. Hanesan ohin dehan, tanba maioria agora ita-nia moris, hahú husi ita-nia atividade loroloron nian iha uma, to'o ba iha servisu, hotu-hotu ita utiliza ona teknolojia. Entaun, risku ne'e mós bele mosu iha momentu iha ne'ebá. Entaun, saida maka ita agora atu prevene, ida mak ita tenke halo formasaun, kapasitasaun liuliu ba iha literasia dijitál, atu nune'e ita-nia foin-sa'e sira, komunidade sira bele komprende kona-ba oinsá atu utilizasaun ba iha teknolojia ne'e ho di'ak, oinsá atu bele prevene risku no ameasa sira ne'ebé mak sei mai, no oinsá sira bele aproveita vantajen di'ak sira ne'ebé mak husi teknolojia oferese. Sin, ko'alia kona-ba lei be sibernétika ne'e, krime sibernétika ninian. Tanba Timor-Leste rasik to'o ohin loron ita seidauk iha lei ida-ne'e. Agora sé mak bele inisia lei ida-ne'e? Oke, tanba ho situasaun ida-ne'e, mak Fundasaun Hadomi Timor, iha fulan tolu ikus ne'e, ami fokus ba ida-ne'e, ami-nia diskusaun sira, ami fokus liu ba liuliu semana kotuk, ya, loron hira liubá, ami hahú diskute ona kona-ba, saida, importánsia krime, lei krime sibernétiku, inklui mós protesaun dadus i privasidade. Ne'e tanba ami la'ós foin ko'alia. Ami, ha'u pesoál, ha'u ko'alia asuntu kona-ba atu kria lei krime sibernétiku, protesaun dadus ne'e desde 2017. Ami halo seminár, ami halo diskusaun, iha momentu ami halo seminár boot ida iha DIT ninia aula. Entaun, ami mós konvida, maibé to'o agora seidauk. Sin, ami mós konvida ita-nia doutór José Ramos Horta, momentu ne'ebá ami konvida nia mós ba partisipa ami-nia semináriu ne'e, i ami ko'alia kona-ba lei krime sibernétiku duni. I ne'ebé ezijénsia ida-ne'e ami ezije ona kleur tinan lima liubá, hodi bele governu bele tau atensaun, hodi kria lei krime sibernétiku. Tan ne'e só dehan la'ós tanba nasaun seluk iha, ita mós tenke iha, lae. Maibé ita mós haree husi ita-nia situasaun reál nasaun nian, katak movimentu utilizasaun internet ne'e hahú maka'as, uza teknolojia hahú maka'as. Entaun, aleinde oportunidade ne'ebé ita aproveita, iha mós risku lubuk ida ne'ebé mak ita mós tenke prevene. Atu nune'e lei ne'e mai, aleinde atu fó seguransa ba utilizadór sira, maibé atu garantia i atu mós fó responsavel ba utilizasaun uza teknolojia ne'e. Ne'ebé intensaun husi lei krime sibernétiku ne'e mezmu agora seidauk iha, agora draft ona husi Ministériu da Justisa, ne'ebé ke apoiu teknikamente husi diresaun lubuk ida, liuliu ida mak TIC, se la sala ANC ou DNIC sira ho instituisaun seluk tan ne'ebé relevante sira mós apoiu maka'as ba lei ida-ne'e, i agora daudaun iha ona draft ne'e ba segundu nian, i atuál governu iha mós draft ida, esbosu ida, maibé tuir informasaun ne'ebé mak ami rona katak ne'e kaduka, i agora iha fali ona esbosu foun ne'ebé mak iha hela Ministériu da Justisa, hein de'it sira lori ba iha Konsellu Ministru para bele fó apresiasaun ka ba lori ba Parlamentu hodi aprova. Ne'ebé, Deskulpa. Entaun be lei kona-ba krime sibernétika ne'e só be Ministériu Justisa mak iha kompeténsia? Lei hotu-hotu ne'e Ministériu Justisa. Ministériu seluk bele fó ninia paresér, bele fó ninia opiniaun téknika, ida-ne'e maibé atu kria esbosu ne'e rasik, ha'u hanoin, normalmente iha ita-nia rain ne'e, lei sira-ne'e kria husi, saida, draft ne'e, buat sira-ne'e hotu ne'e bele liuhusi Ministériu da Justisa, i bele mós husi Parlamentu. Maibé ba kazu ne'e nian ne'e husi Ministériu da Justisa maka halo hela esbosu ne'e, maibé hetan apoiu maka'as husi Ministériu Transporte e Komunikasaun, tanba diresaun lubuk ida iha ne'ebá, maka iha kompeténsia, iha servisu halai liu ba iha asuntu teknolojia informasaun no komunikasaun ninian, entaun sira maka fó sira-nia opiniaun téknika barak liu ba iha lei refere. Ne'ebé, husi FAT rasik, fó be paresér, ami-nia opiniaun, ami-nia rekomendasaun sei husi informalmente, ita-nia opiniaun, ita-nia komentáriu lubuk ida, ita hato'o liuhusi semináriu, liuhusi diskusaun hanesan ida-ne'e, liuhusi diskusaun ne'ebé ami organiza iha ami-nia organizasaun, liuhusi konversa informál entre ami ho pesoál ka ajente servisu husi Ministériu Transporte e Komunikasaun ne'e rasik ne'e iha ona, maibé formalmente ami-nia komentáriu, ami-nia submisaun ba saida, ami halo submisaun ida ba rekomendasaun sira ne'ebé maka ami atu fó ba iha lei ne'e mak seidauk, tanba lei ne'e rasik mós sei esbosu hela no seidauk lori ba Konsellu Ministru, entaun seidauk loke ba iha públiku, atu ema bele asesu hodi bele fó komentáriu. Iha oitavu governu iha, maibé ami la asesu, tanba ne'e ami agora espera katak iha lei draft foun ida-ne'e, iha nonu governu ne'e, sira bele lori ba iha konsultasaun públika, atu nune'e ami mós bele fó ona ami-nia komentáriu sira, tanba durante ne'e mós ami iha diskusaun lubuk ida ne'ebé ke ami mós haree hela buat balun ne'ebé mak ami mós presiza atu rekomenda atu bele fó hanoin atu nune'e bele halo lei ne'e bele atu proteje duni. Tanba prinsípiu lei ne'e atu bele, atu proteje ita-nia sidadaun sira iha espasu online. Ne'ebé, ida maka ita atu fó penál ba sira ne'ebé mak karik sai autór ou krime utilizasaun iha, sai uza teknolojia ne'e rasik, ne'ebé ke orsida ita-nia lei ne'e bele kondena. Ida seluk mós ita atu iha standar ka iha lei ida-ne'e atu bele fó, ita atu promove utilizasaun internet, utilizasaun ba teknolojia ne'ebé mak ho responsavel. Tanba talvés seguru, ho responsavel no seguru. Ne'ebé, ida ne'e standar ne'ebé la'ós atu ta'uk, atu hata'uk ita. Ne'ebé, lei ida-ne'e mós ha'u hanoin, ita la'ós atu halo foun liu, tanba normalmente nasaun hotu-hotu, maioria, sira ratifika ou sira adopta, ema bolu dehan Konvensaun Budapest, ke inisia husi 2001, i sira hahú utiliza iha 2004, ke ne'e husi Council of Europe, sira-ne'e rasik maka promove ou dezenvolve konvensaun ida-ne'e, i nasaun lubuk ida mak ratifika tiha ona. Por ezemplu, iha nasaun ASEAN ninian, membru estadu ASEAN ninian ne'e, foin Singapura maka ratifika 100%, maibé nasaun membru ASEAN seluk ne'e sira seidauk ratifika, maibé sira-nia lei internál ne'e kuaze atu hanesan mós Konvensaun Budapest. Ne'ebé, ba Timor-Leste ita iha opsaun rua. Ida ita bele ratifika Konvensaun Budapest ne'e rasik, hodi bele foti tomak saida mak iha ne'ebá, depois ajusta de'it, tanba iha ne'ebá mós nakloke hela, ajusta lei, ajusta de'it ho lei internál, lei nasionál ne'ebé maka ladún apar ho konvensaun ne'e rasik, ita ajusta ho ida-ne'e, maibé ida tan maka ita-nia kapasidade de implementasaun. Tanba iha ne'ebá ema hahú ko'alia ba nivel aas uitoan, i agora ita-nia, iha ne'e ita-nia sei frakeza, sei limitasaun lubuk ida. Entaun, bainhira ita ratifika, ita tenke mós haree ita-nia kapasidade de implementasaun. em termos rekursu umanu, em termos fasilidade, ekipamentus. Tanba karik la iha, ha'u hanoin sira mós iha tuntutan mós ba ita para hodi bele tuir saida mak ita ratifika ne'e. Tanba ita esperiénsia katak konvensaun lubuk ida ne'ebé ita ratifika, talvés implementasaun ne'e zero. Balu iha maibé ladún sufisiente. Ita mós lakohi repete ida-ne'e iha konvensaun ida-ne'e. Ne'ebé, ami sujere, ami husi Fundasaun Adão Timor sujere, ita labele antes ratifika, tanba ho ita-nia kapasidade limitasaun buat barak sei iha. Sin. Entaun ita bele halo de'it ita-nia lei internál, lei nasionál, ne'ebé ke ita bele adota artigu-artigu balu ne'ebé mak nesesita tuir ita-nia situasaun agora. Ne'ebé hanesan mós nasaun membru ASEAN ne'ebé mak halo. Sira la foti tomak. Sira foti informasaun ne'ebé maka tuir nesesidade iha situasaun agora ninian. No sira tenke kuidadu mós ho artigu balu ne'ebé mak orsida kontradís ho lei internál ninian. Sin. Entaun, ohin esplikasaun barak loos tiha ona kona-ba Konvensaun Budapest ninian, no mós be Council Europe ninian mós ohin be mensiona hotu. Tanba hanesan ohin be maun mós esplika katak mezmu ke Timor-Leste rasik seidauk iha lei ida-ne'e, maibé karik bainhira iha mós ita tenke adapta, ajusta de'it ho be lei ne'ebé Konvensaun Budapest ne'ebé iha tiha ona, ho ita-nia lei internál ne'ebé iha. Mas ha'u hakarak husu de'it, ninia vantajen, desvantajen husi be lei krime sibernétika bainhira kuandu ita be kria karik mak saida? Oke. Hanesan ha'u dehan, nia prinsípiu ne'e rua de'it. Lei krime sibernétiku ne'e atu fó seguransa ba utilizadór teknolojia ninian. Ida seluk maka ita atu bele promove utilizasaun teknolojia ho responsavel. Rua ne'e, ne'e prinsípiu báziku ne'ebé mak lei ne'e fó ba ita. Ne'ebé situasaun krime ne'ebé utiliza iha internet ne'e barak loos tiha ona iha Timor. Mezmu, ha'u hanoin kazu ne'ebé mak barak liu rejista ne'e iha PCIC, tuir informasaun, tuir enkontru sira ne'ebé ami halo ho PCIC, i kazu i lubuk ida ne'ebé sira arkiva tanba ita la iha lei atu bele prosesu ema sira-ne'e. Entaun, kuaze keixa lubuk ida ne'ebé sira arkiva, iha ida rua mak ne'ebé sira konsege prosesu. Entaun lei ida maka be sibernétika, krime sibernétika. Lei krime sibernétiku. Ida-ne'e mós iha ita-nia, saida, Kódigu Penál, ne'e iha tiha ona, liuliu iha kona-ba burla informátika, maibé ita bele dehan ne'e hanesan fundamentu ida, ne'e sei jerál, seidauk be ko'alia espesífiku detalle krime saida mak ema komete. Maibé ne'e hanesan fó ona fundamentu ida para ita atu bele iha tan kria espesífiku ida ba lei krime sibernétiku. Ne'e hanesan atu halo espesífiku de'it husi lei ne'ebé mak ko'alia, husi artigu ne'ebé mak ko'alia ona iha Kódigu Penál kona-ba burla informátika ne'e. I mós kona-ba, por ezemplu, protesaun dadus ou privasidade, ne'e mós ko'alia tiha ona iha DOASA, iha Kódigu Penál. Ne'ebé, agora ita atu kria tan lei protesaun de dadus no privasidade ne'e, entaun ita iha ona fundamentu. Ne'ebé husi ita-nia Konstituisaun RDTL mós fó espasu luan ba ida-ne'e. I agora mai iha Kódigu Penál mós fó ona, saida, fundamentu di'ak. Atu nune'e agora ita hein de'it ona halo espesífiku tanba krime ne'e mai oioin. Krime modelu oioin agora iha rai-liur ema hahú ko'alia tan ona kona-ba krime ne'ebé mak halo husi artificial intelligence. Sin, ne'ebé, AI. Ne'e komplikadu liután, kompleksu liután, maibé pelumenus ita Timor, ita bele iha uluk lai lei kona-ba krime sibernétiku, protesaun dadus i privasidade, atu bele fó lai garantia ba sidadaun sira, netizen sira, bainhira sira utiliza internet karik sira sente seguru, sira sente nyaman, à vontade bele halo saida de'it, importante labele viola ema seluk ninia direitu, la halo krime, ne'e sira bele halo. Agora, kuandu lei la iha, ha'u hanoin ne'e susar tebes tanba ita-nia koñesimentu ne'ebé maka báziku, ou teknolojia ne'ebé mak avansadu, fiar ita-boot sira mós rona. Ita-nia diretór, até ha'u rona dehan sekretáriu Estadu balu mós bele sai vítima ba iha ema ne'ebé mak halo promosaun ilegál, tawaran sira ne'ebé ilegál, por ezemplu, ema mensajen ba ita-nia númeru kontaktu, númeru telefone dehan ita simu undian prémiu ida-ne'e, ita hetan 10, 20 ribu, ita hetan kareta ida-ne'e, kareta ida-ne'ebá, i balu to'o transfere osan lubuk ida to'o iha ne'ebá, i kazu ne'e sira lori ba iha PCIC, talvés sira husu ba PCIC dehan, PCIC dehan, ida-ne'e, tenke haree lai ne'e, kompañia ne'ebé fiktif. Kompañia ne'ebé mak la eziste. Maibé sira balu dehan lae, ami haruka tan 500 dolar ne'e, ami-nia kareta di'ak ne'e bele to'o ona Timor. Sira hanesan seolah-olah fiar duni saida maka Mas kareta to'o mai duni. Ema tabar. Afinál la iha, afinál ne'e kompañia ne'ebé halo tawaran ba sira ne'e fiktif. Fiktif. Maibé tanba ho ita-nia kapasidade ba iha literasia dijitál menus. Loos. Entaun ita tenke sai vítima, tanba ne'e mak ha'u baibain sempre dehan mós ba iha membru governu balun katak ita-boot sira labele haree de'it asuntu seluk ne'ebé, asuntu seluk de'it ne'ebé imi konsidera dehan ne'e iha vítima barak. Imi haree didi'ak fali took ba iha teknolojia nian. Iha Timor mós vítima lubuk ida tiha ona. Ita-nia diretór, ita-nia sidadaun sira balun ne'ebé iha osan, iha. Scammer online, Ne'e barak loos tiha ona. No ita la sadar ida-ne'e katak ida-ne'e asuntu importante. Tanba ne'e mak ami sempre ezije katak lei ida krime sibernétiku ne'e, ne'e tempu ona para ita bele iha ona. Tanba ema nasaun seluk hahú avansa tiha ona ba iha lei seluk tiha ona. Por ezemplu, iha Malázia agora sira hahú prepara tiha ona ba iha lei kona-ba média sosiál ninian. Atu halo regulamentu ba média sosiál ninian. Ne'e hahú Malázia, hahú draft ona. Tuir informasaun Janeiru, sira sei konvida membru ASEAN hotu, sei bá iha Malázia, hodi bele haree draft ka esbosu ida-ne'e, para depois bele aprova. Inklui mós be, inklui mós husi Timor-Leste, husi be EFATEL ne'e bá sei partisipa. Sin, sei partisipa mós iha eventu ne'e karik, hetan mós konvite tanba iha enkontru fulan hira liubá, semana hira liubá iha Vietnam, sira hahú ko'alia kona-ba ne'e nian, iha sei konvida membru ASEAN ninian, mezmu ita seidauk sai membru ofisiál, maibé hanesan observadór, iha posibilidade boot mós sira sei konvida ita atu partisipa esbosu ne'ebé sira halo, hodi halo regulamentu ka regula ba iha média sosiál ne'e rasik. Ne'e foin média sosiál, hanesan ohin ita dehan, iha semináriu, iha final ami partisipa ne'e mós ema hahú ko'alia kona-ba atu kria lei estandar ida, atu bele haree kona-ba movimentu no atividade AI ninian. Tanba lae, ema balu hahú ko'alia kona-ba AI ne'e bele mai troka ita ema. Maibé kontestu, iha prinsípiu ne'ebé mak ema iha liuliu ba AI ninian, katak AI ne'e mosu atu bele ajuda servisu ema nian. La'ós atu troka ema. Agora balu hanoin katak AI ne'e aban-bainrua mai, ema kria robot sira-ne'e hotu, aban-bainrua ita ne'e la iha funsaun ona, lae. Sira mai atu ajuda ita, tanba ita mak nafatin ema, ita nafatin kakutak ba AI ne'e rasik. La presiza AI ne'e ita atu espeta dehan iha futuru sei fó risku. Agora fó risku tiha ona. Ita akompaña aplikasaun lubuk hira ne'ebé mak halo husi, kria husi AI. Ezemplu, sira bele halo vídeo ida, ema saida? Ema nia feen, ema nia la'en bele, deskulpa, mas bele, por ezemplu, rein malu. Sin, sin. Ne'e kria husi AI, talvés ho koñesimentu ita-nian ne'ebé maka ladún iha, talvés ita rona informasaun, ita haree informasaun ida-ne'e, ita bele fiar. Ita bele fiar, no ita bele halo uluk ona problema. Molok ajente sira, polísia sira tun mai, mas ita ne'e, ita luklof malu ona, ita problema boot ona, mai investiga ba, afinál ida-ne'e halo husi AI. Entaun, ne'e ameasa iha ona, ameasa husi AI ne'e maka'as demais ona. I saida mak ita atu tenke iha, maka ita tenke iha kapasidade de literasia dijitál. Atu komprende tetu saida mak di'ak, saida mak la di'ak husi teknolojia ne'e. Ita hili ida ne'ebé mak bele ajuda ita-nia servisu, ita-nia nesesidades servisu ninian. Ita tenke hatene mós aware, evita mós ba iha risku ameasa sira ne'ebé mak bele mai ba ita-nia família uma laran, bele mós ba ita-nia estadu, bele mós ba ita-nia servisu. Ne'ebé lei krime sibernétiku ne'e pertinente no importante. Importante. Para ita-nia estadu ida tenke iha. Ne'ebé hanesan dehan prinsípiu mak ne'e, Konvensaun Budapest fó ona fundamentu ida, fundamentu di'ak, legál, ba ema hotu-hotu bele opta, bele ratifika. Maibé depende ba nasaun ida-idak nia kapasidade atu bele implementa. Entaun, sujestaun husi Fundasaun Ami Timor ninian, ha'u hanoin ita seidauk bele ratifika konvensaun ne'e rasik, tanba ita labele repete konvensaun lubuk hira ne'ebé mak iha pasadu ita ratifika, maibé no fim la implementa, tanba ita kapasidade la iha. Di'ak liu ita kria ita-nia lei internál, ita-nia lei nasionál rasik, ne'ebé ke ita bele opta artigu balun husi konvensaun ne'e rasik, hodi tuir nesesidades atuál ne'ebé ke ita enfrenta. No artigu balun ne'ebé mak karik kontradís ho ita-nia lei nasionál, lei estadu ne'e ninian, entaun ita labele opta, ita labele foti. Nah, importante maka, hanesan ita dehan lei ne'e kria, buat sira labele tau sira-nia interese barak liu iha laran, maibé lei ne'e kria atu bele fó seguransa ba iha ema hotu-hotu, fó garantia ba ema atu bele halo investimentu iha asuntu teknolojia ninian, bele fó garantia para ema hahú dijitaliza nia sistema, nia fiar katak nia rai nia informasaun iha sistema online sira-ne'e seguru, ema labele foti naran de'it sein iha informasaun. Sin, ko'alia kona-ba krime online ninian, tanba ita mós hatene katak ita-nia maluk balun liuliu ba ID falsu sira ne'ebé hodi insulta, hodi trata aat ita-nia lideransa nasionál balun. Parese ida-ne'e mós bele be regula liuhusi be lei krime sibernétiku ne'ebé ohin ita ko'alia ne'e, ne'e ida-ne'e tama hotu. Inklui mós be sira be hacker sira-ne'e ne'e. Iya. Iha rua, ohin maun nia pergunta sira rua, ida ba hacker, ida ne'ebé mak halo insulta ou difamasaun, buat sira-ne'e. Ha'u hanoin rua ne'e ita separa. Ida hacker nia atividade ida ne'ebé maka, hacker ne'e iha barak. Maibé ita, em jeralmente, ema komprende hacker ne'e dehan estraga ema nia sistema, tama nia sistema ilegál. Entaun, tanba públiku maioria la hatene, entaun ita rasik mós nu'udar ema la hatene, ita tama be sin, entaun ha'u apare ho situasaun ida-ne'e katak, ida-ne'e tenke regula. Tanba ida-ne'e mak sei akontese barak liu bainhira ita mós, tanba agora ita hela prosesu instalasaun kabu submarinu mai ne'e. Kuandu ne'e remata ita-nia koneksaun hahú nakloke tan ba iha mundu internasionál. Entaun, atakasaun husi nasaun liur ba ita ne'e hahú maka'as. Liuliu ida atividade ida bolu hacking sira-ne'e. Entaun, lei ne'e tenke iha, hodi bele regula kona-ba atividade hacking sira. Ida ne'ebé mak mai ho, saida, ho natureza atu bele, saida, atu bele fó rekomendasaun ka hadi'a atu koko sistema, ne'e ida ne'e bele. Maibé tenke autorizasaun, ida seluk ne'ebé mak bele halo testing ema nia sistema, tama ema nia sistema, foti ema nia informasaun, bele take down ema nia sistema sira-ne'e, ne'e ita tenke regula no fó sansaun boot. Ita iha esperiénsia tinan hira liubá kona-ba sistema EDTL nian. Ne'e foin sistema ida de'it. Bainhira sistema ne'e la hatene, sira husi parte TIC, momentu ne'ebá ho EDTL, hatete hela katak, halo konferénsia imprensa, dehan hela katak, sistema ne'e deskonfia ema hacking. Se ne'e mak akontese duni momentu ne'ebá. Ema hacking hanesan ne'e, ema na'in hira vítima momentu ne'ebá. Ema barak demais. Ne'e foin ida. Ema foin hacking ba sistema ida de'it, ita Timor kewalahan tiha ona. Ita sosa pusa fatin-fatin la di'ak, ita antri fatin-fatin, macet iha fatin-fatin. Ne'e mak atividade hacking ne'e mak ema halo iha fatin-fatin, halo iha ministériu haat lima nia servisu, oinsá ita Timor-Leste. Pasti servisu hotu-hotu ne'e sei pendente hotu kedas. Por ezemplu, ema hacking ba sistema free balance Ministériu Finansa nian, ema hacking ba ita-nia portál ba iha Jornál da Repúblika nian, ema hacking ba iha ita-nia portál Governu Timor-Leste nian, oinsá ita-nia servisu. Pasti ita kewalahan. Entaun, saida mak ita tenke halo para atu bele fó garantia, no atu fó responsavel ba ema sira ne'ebé mak sai hanesan autór ka halo krime ida-ne'e, ne'e mak tenke liuhusi krime, lei krime sibernétiku ne'e rasik. Ne'ebé, ami espeta katak lei atu regula kona-ba atividade hacking sira-ne'e tenke mosu iha ne'ebá, maibé ida seluk ne'ebé ohin mana ko'alia kona-ba difamasaun, insulta sira-ne'e, ita bele haree lai. Tanba iha 2019, se la sala, governu bainhira lori lei atu kriminaliza difamasaun, hahú iha pro kontra momentu ne'ebá, sosiedade sivíl, média, ativista, i akademia, hotu-hotu, igreja, hamriik hodi ko'alia katak ne'e labele tanba ne'e ita limita liberdade espresaun ninian. Entaun ita ezije momentu ne'ebá, ezije ba governu para labele avansa lei ida-ne'e. I no fim, lei ne'e la konsege duni, i para de'it iha Konsellu Ministru, la kontinua diskute. Ne'ebé, ami espeta, ami fiar, ami espera katak ida ligasaun ba atu deskonfia atu bele halo limitasaun ba iha liberdade espresaun ne'e, labele mosu iha lei krime sibernétiku. Tanba ami mós hahú hanoin katak iha boot sira balu iha interese, i hanoin katak atu bele mós sikat hela lei ki'ikoan sira-ne'e bele tama iha laran, hanesan mós Indonézia. Hanesan mós iha Indonézia ninian. Ke iha ne'ebá, lei Indonézia nian mós ko'alia kona-ba mós iha ITE, informasi transaksi elektronik, se undang-undang kona-ba nian mós sira ko'alia, bolu dehan pasal karet ne'e. Ne'e artigu ida ko'alia kona-ba fitnah, buat ruma hanesan ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin iha Timor-Leste iha Kódigu Penál klaru hela kona-ba devasa, ne'ebé, ne'e nia natureza ne'e, saida, krime semi públiku, ne'ebé, karik ita indivíduu ida-idak, ita sente katak ita sente ofendidu, sente ema hatete aat ida-ne'e la loos, buat ruma, ita bele bá keixa. Ne'e normál, ita-nia lei, iha Kódigu Penál mós ne'e fó dalan tiha ona. Ne'ebé, ita la presiza tan aumenta tan bumbu halo barbarak hodi bele, ita atu bele limita fali liberdade espresaun em jerál ninian, ha'u hanoin ne'e la di'ak. Tanba ne'e mak ami mós diskute ida durante ne'e, para atu evita ida-ne'e, atu evita. Para karik lei ne'e mosu iha ne'ebá, ita tenke fó rekomendasaun katak para hasai. Tanba iha, tenke, tanba talvés bele tau iha ne'ebá, maibé talvés ita-nia interpretasaun ne'e diferente ka lae. Ne'ebé ema atu kritika de'it mós talvés dehan labele, tenke kritika de'it buat loos de'it, kritika sala labele, ne'e mak problema. Signifika katak be sira husi parte be EFAT nian konkorda, bainhira kuandu be inisia lei krime sibernétiku ne'e mosu karik, liberdade de imprensa lalika tama. Ne'e labele tama, tanba ne'e garantia iha ita-nia artigu 40, 40 e 41, Konstituisaun RDTL, garantia ona kona-ba liberdade de imprensa, liberdade de espresaun. Mezmu iha artigu sira antes mós ko'alia kona-ba direitu de onra, buat ne'e hotu, maibé bainhira ita-nia lei Kódigu Penál kan klaru tiha ona. Bainhira ema ida kontra ema seluk nia direitu, tama ema seluk nia privasidade sein, saida, konfirmasaun, buat sira hanesan ne'e, ha'u hanoin bele la'o ho Kódigu Penál ne'ebé mak iha. Ne'ebé la presiza tenke mai halo, saida, manipula tan ka aumenta tan buat barbarak iha lei krime sibernétiku atu bele limita ema nia espresaun sira liuhusi média dijitál ka liuhusi espasu online sira, tanba agora daudaun ne'e kan sira-nia imajinasaun ne'e tanba ema kritika, ema, saida, fó rekomendasaun, liuliu kritika ne'ebé krítiku ne'e, maioria liu ne'e liuhusi média sosiál. Entaun sira hanoin katak ne'e tenke regula para atu bele limita sira kuandu ko'alia atu kritika ba governu karik tenke ko'alia ne'ebé mak loos de'it, tenke fó solusaun de'it. La iha artigu iha ita-nia Konstituisaun RDTL katak bainhira ita kritika ne'e tenke fó opsaun, tenke fó solusaun. Tanba sira espekta ne'e tenke ita atu kritika, tenke fó solusaun. Ne'e labele, ita-boot mak halo servisu, ami tenke fó solusaun kedas, lae, ha'u kritika de'it. Ita-boot sira bá ne'ebá, ita-boot sira mak servisu ne'ebá, ita-boot sira buka solusaun. Maibé karik mós bele fó kritika, be kritika konstrusaun ne'e, ne'e para be. Di'ak liután. Maibé ita labele mós fó kedas opsaun ne'e ba ema. Se ita fó opsaun signifika ema la iha liberdade. Ó fó opsaun dehan ó tenke hili A, se la hili A entaun B. Ne'e berarti la'ós liberdade espresaun ona. Liberdade espresaun, nia atu hili fali C mós di'ak, nia atu hili ida fali ida sala mós di'ak. Ne'e depende ema indivíduu ida. Importante, bainhira nia sei nafatin konsiente katak nia bele responsavel hela saida maka nia halo, saida nia ko'alia, ha'u hanoin à vontade ba nia. Sin, ita ko'alia kona-ba sira nafatin lei krime sibernétiku ninian. Risku boot ne'ebé Timor-Leste sei enfrenta, sei hasoru, bainhira kuandu ita-nia governu la kria, la konsege kria lei ida-ne'e rasik. Maka saida? Hanoin konsekuénsia boot ne'e maka ema kompañia sira balun ema atu halo investimentu ba iha setór teknolojia sira-ne'e ema ladún hakarak tanba ita la iha lei ne'ebé mak atu bele fó garantia ba sira, liuliu ba iha plataforma dijitál, startup sira ne'ebé maka mai ho integra ho nasa, ho transferénsia osan, transasaun osan sira-ne'e, ema ladún iha konfiansa tanba lei sira-ne'e la iha. Agora mezmu agora iha ona lei komérsiu eletróniku, maibé diferente uitoan ho lei krime sibernétiku tanba ida fali ne'e atu bele regula no kontrola atu jere kona-ba ita-nia komérsiu online sira. Maibé atu iha risku sira ne'ebé maka akontese iha komérsiu online ne'e rasik, ne'e tenke ko'alia mós iha kona-ba lei krime sibernétiku. Tanba nia halo, hanesan ohin ita dehan, karik nia halo transasaun ba husi A, si A atu ba iha ema husi parte B ninian, mak husi ema seluk ida korta klaran no foti fali osan ida-ne'e, ne'e la ko'alia iha komérsiu online ne'e. Ne'ebé ida-ne'e sira-ne'e, krime modelu sira hanesan ne'e, tenke ko'alia iha lei krime sibernétiku. Ne'ebé, ha'u hanoin ho ida-ne'e maka risku ida, i risku seluk maka ha'u hanoin durante akontese barak ona. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós buat foun ida. Tanba ita halo, ita atu kria lei krime sibernétiku ne'e, tanba akontesimentu ne'e barak duni ona. Hanesan ohin ita dehan, ida paling boot liu mak ida fulan hirak liubá kona-ba scamming ne'e. Ida 40 juta ne'e. Ema tahan fisik ne'e kala 20 juta i resin, i seluk ne'e tahan de'it iha banku. Agora, risku seluk mak hanesan ohin dehan ita-nia sidadaun lubuk ida ne'e la'ós ema ne'ebé mak vulneravel liu mak sai vítima, lae, ema ne'ebé mak vítima ne'e, ema ne'ebé mak ho edukasaun di'ak, ema ne'ebé mak ho kapitál, ho osan iha. Tanba sira halo transferénsia to'o ba Indonézia ne'e, to'o iha 10 juta, to'o iha be 10.000, 2.000, 3.000 dolar, transferénsia dala ida, 5.000 dolar. Ne'e sira-ne'e kan, ne'e risku ona. Ne'e se ita lakohi, Mas ida-ne'e liuhusi banku, sira halo transferénsia liuhusi banku. Liuhusi banku tanba be, liuhusi banku, mas banku ne'e kan tidak mau tahu. Ó transferénsia, por ezemplu, transferénsia iha MoneyGram ka, ó transferénsia liuhusi be iha ne'e Banco Mandiri sira. Bolu be ajente sira be halo transferénsia osan ba mai ne'e, ba Filipina, ba Malaysia, ba Indonesia ne'e. Ne'e tidak mau tahu. Ó transfer ba ne'ebé, importante ó-nia target, ó atu transfer ba ne'e, nia konta bankária iha, nia identidade iha, entaun transfer ona. Ba objetivu saida-saida, sira ne'ebá nia objetivu tau iha formuláriu ruma ne'e kan simples de'it. Ne'ebé ita bele preenxe hotu. Ne'ebé sira ne'ebá tidak mau tahu. Importante ó transfer para depois ó bele ko'a porsentu ka nia fee ba be, sabe, ba transfer ne'e. Agora, ita-nia lei ne'e iha para atu ita bele halo kooperasaun internasionál. Para buat ruma akontesimentu ida hanesan ne'e, bele investiga mós iha rai-liur ne'e. Jadi lei ida-ne'e bele garantia, bele fó dalan. Bainhira kuandu be ita-nia lei iha, ita halo transferénsia osan ba nasaun seluk, nia bele be garantidu. Bele garantidu. Ida mós liga ba iha kooperasaun internasionál signifika iha ita-nia artigu balu iha Konstituisaun RDTL mós ko'alia kona-ba estradisaun, liuliu ba iha, saida, bainhira ita exchange krime. Por ezemplu, ema hanesan agora iha espasu online públiku ne'e. Por ezemplu, ema ne'e ema Indonézia, maibé nia halo iha asaun krime iha Timor ne'e oinsá? Ita-nia kooperasaun Indonézia ne'e oinsá? Apakah ita bele kriminaliza nia iha ne'e ka oinsá? Tanba nia la'ós ita-nia sidadaun. Ou karik hanesan ita dehan ezemplu ohin, ita halo transferénsia ba kompañia balu iha Indonézia. Ema ne'e Indonézia ne'ebá. Apakah ita-nia lei ne'e bele kriminaliza ema iha ema nia rai ne'e ka lae? Ne'e tenke liuhusi tan kooperasaun internasionál. Para depois bele fó dalan, ita bele ko'alia. Agora kan só internet, ezemplu konkretu, sá? Sin. Husi ita-nia haree katak kompañia ne'e fiktif. Ne'e la eziste. La eziste, maibé ema ne'e eziste. Ema ne'ebé halo asaun ne'e ka ema ne'e iha. Sin. Ne'e to? Lei ne'e kuandu iha, atu fó dalan ba kooperasaun internasionál, atu nune'e kuandu akontesimentu ne'e iha, ita bele hahú ko'alia diálogu, atu nune'e ita bele fó kompeténsia ba iha nasaun ne'ebé mak ninia ema sira halo be violasaun ka halo krime ne'e, sira bele buka tuir. Se la iha, agora ita atu ho lei saida mak ita atu hatete ba Indonézia katak ita-boot sira ajuda lai buka kompañia sira ne'ebé mak durante ne'e ho naran hanesan ne'e, lohi ami-nia ema sira hodi transfer osan ba iha ne'ebá, depois la iha rezultadu hanesan ne'e. Ita labele. Ita labele ko'alia buat mamuk, ita tenke ko'alia ho, saida, lei, ne'ebé lei ne'e iha para depois ita bele garantia ita-nia kooperasaun internasionál, depois akontesimentu ruma hanesan ne'e iha, ita iha dalan ona. Ida seluk fila fali, ita, lei ne'e ko'alia mós kona-ba protesaun de dadus. Tanba saida maka ema sira husi Indonézia, husi Austrália, husi ne'ebé de'it, nia bele hetan ha'u-nia númeru kontaktu, nia bele hetan ha'u-nia naran kompletu, nia bele hetan, nia bele hatene ha'u-nia hahalok sira, nia bele hatene katak ha'u hakarak saida, nia bele halo oferese, saida, halo tawaran sira mai ha'u. Nah, agora ne'e dúvida ba ita. Entaun, ne'e lei ne'e tenke regula, atu nune'e bele mós regula operadór sira, ISP sira, instituisaun sira ne'ebé mak rai sidadaun sira-nia dadus sira tenke protejidu. Labele naran fó ema, atu nune'e ema bele utiliza ita-nia dadus sira-ne'e, bele halo scamming, halo be, saida, hacking ba ita-nia sistema sira, ita-nia plataforma sira ne'ebé ita utiliza, tantu iha servisu fatin, tantu ita-nia plataforma sira ne'ebé ita utiliza iha servisu loroloron ne'e, ita-nia telemóvel, iha laptop sira-ne'e. Ne'ebé, ita lei kona-ba protesaun dadus mós importante ne'e. Wah, ne'e risku boot. Ne'e risku. Agora, por ezemplu, ema nasaun liur dala barak, ya, ha'u rasik ha'u pesoalmente, ha'u mós dala barak simu mensajen, ita-nia númeru WhatsApp, nasaun seluk bele asesu. Sin. Por ezemplu, Amérika, Afeganistán, Irán, bele asesu. Ida seluk tanba ami, iha foin daudaun ami halo diskusaun, ami mós atu haree kona-ba, será que lei ne'e mós iha ka lae? Atu bele fó kompeténsia ba lei ne'e rasik, hodi bele fó, bele hatete ba iha operadór, ISP sira katak, sira mós tenke halo filterizasaun, blokeia sítiu sira ne'ebé mak la importante, sítiu sira ne'ebé mak la podia tenke iha para hodi ita-nia sidadaun sira bele asesu. Ida, por ezemplu, sítiu sira ba pornografia ninian. Ida seluk fila fali, sítiu sira ba iha joga ilegál sira. Ida fali, sítiu sira ba iha phishing. Hodi bele na'ok ema nia informasaun sira-ne'e. Apakah ne'e iha ka lae? Ne'e foin ami diskute katak sira dehan iha, maibé depois mak ita haree took, ami bá halo took konsultasaun públiku mak ita haree, tanba se kuandu ida-ne'e la iha, ne'e susar. Ida vítima durante tanba ida-ne'e. La'ós de'it katak ema husi operadór mak fa'an ita-nia dadus, mungkin, ida-ne'e kemungkinan besar iha uitoan, maibé boot liu maka ita-nia kapasidade utilizasaun ne'e. Ita uza ita-nia konta sira-ne'e, naran klik tun, klik sa'e, be, website sira ne'ebé mak la iha kredibilidade, website ne'ebé mai ho natureza phishing mós ita naran klik de'it, ita nein konfirma, ita login de'it, ita hatama ita-nia email, hatama ita-nia, husu ita-nia pasaporte, ita hatama ita-nia pasaporte nia númeru, husu ita-nia númeru telefone, ita hatama. Ne'e tanba ita-nia kapasidade de literasia dijitál la iha. Ho plataforma ne'ebé mak nakloke, operadór sira tanba haree katak ida-ne'e mak merkadu. Por ezemplu, ba iha website sira ba iha pornografia ninian, ne'e foin-sa'e sira gosta liu mak ida-ne'e, entaun sira haree katak ida-ne'e merkadu, entaun sira la blokeia. Mas ba iha perspetiva Estadu ninian katak, ida-ne'e sira-ne'e kan la ajuda. Entaun ne'e sira tenke blokeia. Agora atu blokeia informasaun sira-ne'e, situs sira ne'ebé mak la ajuda hanesan, ya, joga ilegál, jogu ilegál sira ho tan ida, judi online sira-ne'e ho tan ida pornografia sira-ne'e, ne'e ho kompeténsia saida? Ne'e la iha, lei ne'e la iha. Agora ita akompaña Indonézia nian kada fulan-fulan Ministériu Informasaun no Komunikasaun sira, sira sempre halo konferénsia pers, oh, fulan ida-ne'e ami blokeia tan situs ida-ne'e, game online ida-ne'e, ida-ne'e, judi online ida-ne'e, ou phishing ida-ne'e ami blokeia. Tanba ida-ne'e la iha koñesimentu, ne'e la ajuda ba ita-nia sidadaun nia nesesidade. Iha Timor la iha, bebas, merkadu livre be, situs mós livre, buat hotu ita bele asesu, labarik ki'ikoan mós mai loke smartphone, buat aat sira mós mosu hotu de'it, ne'e mós dehan livre. Tanba ida nasaun livre be, buat hotu livre de'it. Ne'e buat hotu labele. Tenke halo regulamentu ba ida-ne'e nian. Ne'ebé, lei ne'e tenke iha kompeténsia, hodi bele halo regulamentu ida-ne'e ba iha operadór sira, ba iha ISP sira, para depois ita bele utiliza internet ne'e ho seguru no saudavel. Durante ita ko'alia kona-ba internet saudavel ne'e ita ko'alia de'it, maibé teknikamente tenke hatudu iha prátika. Katak atu asesu internet ho saudavel, iha konteúdu, iha konten-konten ne'ebé ita atu asesu ne'e mak tenke saudavel. Labarik ki'ikoan sira asesu, nia invest nia atu halimar game ka nia atu nonton, lakleur promosaun sira mai tama, vídeo aat sira tama ba sira, labarik sira mós haree ne'e. Ya, ida-ne'e tanba be kauza husi ita seidauk iha lei ida ne'ebé lei sira la iha. Asegura. La asegura. No, agora merkadu be husi operadór sira mós katak ida-ne'e mak merkadu. Tanba ho situs sira-ne'e mak ema bele sosa SIM card halo barak, bele sosa pulsa halo barak, bele sosa telefone halo barak, entaun sira mós bebas tanba aproveita ho ita-nia lei la iha. I sira aproveita ida-ne'e sai hanesan merkadu ida. Loos duni. Ita-nia pergunta be rua ikus ninian, agora oinsá maka ita bele be minimiza husi be risku-risku hirak ne'ebé, além de be lei ne'ebé ohin ita ko'alia. Ya, atu minimiza maka além de lei, ita haketak tiha lei, maka ita-nia kapasidade, ita-nia koñesimentu ba iha literasia dijitál. Ne'ebé, ita labele dehan ita ko'alia kona-ba literasia dijitál, ko'alia kona-ba utilizasaun meius informátika, ne'e la'ós tenke ema ne'ebé mak ho background ICT ka ho background informátika. Agora iha era ida-ne'e la iha. Ema hotu-hotu husi prezidente to'o iha to'os-na'in, to'o iha cleaner, hotu-hotu utiliza ona ba iha teknolojia. Hodi hafasil ita-nia servisu, hafasil ita-nia komunikasaun, asesu informasaun. Entaun, ema sira-ne'e hotu-hotu tenke, sira tenke seguru. Entaun, atu seguru oinsá tenke hatene, komprende kona-ba utilizasaun iha teknolojia dijitál ne'e rasik. Entaun, kapasidade ba iha literasia dijitál mak tenke iha. Além de atu bele komprende, hatene, iha abilidade atu bele utiliza meius teknolojia sira para bele apoiu ita-nia servisu, ida seluk mós atu bele asegura, atu hatene halo prevensaun, evita ba iha risku ameasa sira ne'ebé mak mai. Ne'ebé, ne'e mak importante liu. Ne'ebé ita-nia komunidade sira tenke sensibiliza, tenke fó formasaun barak. Tau osan ba ida-ne'e tenke tau osan ba ita-nia inan-aman sira foho, labarik sira foho, asesu internet mós ho velosidade ne'ebé mak ladún di'ak. Mai fali ho vídeo sira hanesan ne'e, se talvez, oi, ne'e ladún. Hanoin kala buat di'ak, entaun buat di'ak ida, hakarak cek, buat ne'e hanesan ne'e, entaun, ha'u hanoin, sira-ne'e integra malu, la'ós de'it kuandu lei mai ne'e rezolve buat hotu, lae. Lei ne'e mai, maibé ita-nia kapasidade atu halo implementasaun ba iha lei ne'e rasik, atu ezekuta lei ne'e rasik, ita-nia sidadaun sira-nia koñesimentu ba iha lei ne'e, ita-nia sidadaun sira-nia koñesimentu kona-ba utilizasaun sira-ne'e, ne'e mak ita tenke promove. Tanba lei ne'e mai la'ós atu halo kondenasaun de'it ba ema halo atividade ne'e, la iha. Ida-ne'e atu bele asegura, fó garantia ba ema katak ita-boot sira seguru iha utilizasaun internet ninian. Ita-boot sira seguru. Tanba ami, ita-nia lei ne'e fó responsavel ba ema sira ne'ebé mak halo aktu krime. Ne'ebé ne'e, i hanesan buat ida katak ita atu promove utilizasaun internet ne'e. Se lae, ema hahú lakohi uza internet tanba ita tama internet, ita utiliza internet, ita uza média sosiál, maka ita tama halo ida-ne'e, halo ida-ne'e de'it, ida-ne'e, ita hetan risku ida-ne'e, ita hetan ameasa ida-ne'e, lakleur ema bully ida-ne'e, ida-ne'e, lakleur ema insulta malu ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun, balu hahú lakohi utiliza ida-ne'e. Sin, tanba la iha buat ida ne'ebé bele garantia sira kazu katak bullying ne'e mós be, mós bullying mós barak demais iha Timor-Leste. Entaun, tanba ita la iha atu bele garantia ema seluk. Ema seluk utiliza internet. Ne'ebé ita tenke halo lei ne'e ho kuidadu. Para além de ita atu fó responsavel ba ema, maibé ita mós nafatin, saida, garantia hela ema nia direitu iha espresaun ninian. Oke, perguntas ikus ninian, maibé molok ikus ne'e, be nanti ita taka fali ho halo konkluzaun ida kona-ba ida-ne'e. Perguntas ikus maka, oinsá husi parte be FTA ninia be rekomendasaun ka sujestaun ka sujestaun ba iha ita-nia governu oinsá maka bele aselera esbosu ne'ebé agora daudaun sira inisia ona, hala'o hela. I nune'e mós ba iha utilizadór média sosiál sira. Bele uza média sosiál ho seguru, ho saudavel. Ya. Ha'u hanoin, ida primeiru ba iha parte governu nian, ne'ebé ke agora daudaun iha ona dezenvolve ona esbosu ba iha krime sibernétiku, krime sibernétiku ninian. Ha'u hanoin, di'ak liu, sujestaun husi Hadomi Timor nian, katak bele aselera ona ida-ne'e, lori ona ba Konsellu Ministru, ba Parlamentu, para hodi bele diskute. Importante, ita-boot sira tenke kria lei ne'e ho vontade, la iha interese pesoál iha laran, katak ho prinsípiu de'it katak lei ne'e mai para atu bele asegura, fó seguransa ba ita-nia sidadaun sira hodi utiliza internet, atu bele garante liután ema halo investimentu ba iha asuntu teknolojia ninian, atu bele fó, atu salvaguarda ba iha ita-nia sistema, ita-nia plataforma ne'ebé ita-nia governu rasik kria, kompañia, sidadaun sira iha, dadus ne'ebé mós ita-nia sidadaun iha privasidade. Ne'ebé, husu ba iha governu para atu bele aselera ona lei ida-ne'e, liuliu lei rua, lei krime sibernétiku ninian, i mós lei ba iha protesaun de dadus, para atu bele fó garantia ba utilizadór sira bainhira utiliza internet, tanba ha'u hanoin liuhusi konversa ida ohin ne'e, risku, ameasas, kazu krime utiliza teknolojia ou meius informátika ne'e hahú maka'as iha ita-nia rain. Entaun, aselera ona lei ida-ne'e, molok ita sai vítima barak liután. Ha'u hanoin vítima ida rua ne'ebé akontese ona ne'e, sai ona loke ona ita-nia matan katak ida-ne'e importante para atu bele, saida, atu bele salva ema sira-ne'e iha futuru, evita akontesimentu ne'e labele akontese tan. Ha'u hanoin, husu ba Ministériu Justisa, parte relevante sira, hanesan AICT, TIC Timor, ho instánsia seluk, bele fó hanoin malu, atu bele aselera ona lei ida-ne'e importante, labele artigu balu ne'ebé ita seidauk iha kapasidade atu ezekuta, labele tau hotu iha ne'ebá. Tanba no fim, orsida ita labele ezekuta, orsida ita duun malu fali. Ha'u hanoin tau de'it kapasidade ida-ne'e, ita-nian, tuir ida-ne'ebé, tuir kapasidade rekursu umanu ita-nian, tuir kapasidade fasilidade ekipamentu sira-nian, ho sira ne'ebé mak atu bele ezekuta, instituisaun ne'ebé mak atu bele ezekuta lei ida-ne'e mós tenke iha kapasidade rekursu umanu, fasilidade ho ekipamentus ne'ebé mak natoon. Ne'ebé, ha'u-nia rekomendasaun ba ida-ne'e, ba sidadaun sira, ha'u hanoin, hanesan ohin ita dehan, internet ou teknolojia ne'e mai ho buat rua, nia bele hanesan mós baibain ita dehan katak nia hanesan tudik ida, depende ita utiliza. Ita utiliza ba iha kuak modo, hodi bele ajuda ita halo modo tasak ita han, maibé iha parte seluk mós kuandu ita utiliza ba tudik ne'e ba fali buat seluk ne'e mós bele akontese. Entaun, hanesan mós internet, ita depende ita-nia utilizasaun ne'e, teknolojia ne'e. Ita utiliza di'ak bele apoiu ba ita-nia servisu, apoiu ba ita-nia estudu, peskiza, servisu hotu-hotu ne'ebé ita iha, bele apoiu. Maibé kuandu ita utiliza la di'ak, bele mós fó fali risku, ameasa ba ita-nia an. Ne'ebé husu para atu bele aproveita teknolojia ida-ne'e, hodi bele dezenvolve ita-nia an, dezenvolve ita-nia instituisaun, ita-nia estadu, ho teknolojia ne'ebé mak avansadu agora. Oke. Karik atu be aumenta ohin esplikasaun ne'e karik informasaun balun konsege seidauk atu bele. Ha'u hanoin, dala ida tan, ba governu. Ne'ebé importante tanba iha nasaun seluk, nasaun liur, ema hahú ko'alia ona kona-ba movimentu ou atividade AI ninian. Mezmu iha Timor ita seidauk, atividade seidauk la'o maka'as liu, maibé ha'u hanoin AI nia ezisténsia Timor ne'e hahú iha. Iha aplikasaun lubuk ida ne'ebé mak ita mós hahú utiliza, hodi bele apoiu ba ita-nia servisu, i aleinde ne'e mós aplikasaun balu mós mai ho natureza atu bele fó risku, fó fali ameasa ba ita-nia vida, no ba ita-nia instituisaun. Hanesan ohin, por ezemplu, antes katak iha aplikasaun balu AI ninian ke mai bele ho natureza krime, mai bele halo manipulasaun informasaun, manipulasaun dadus, hanesan ohin ita dehan, nia bele halo ema nia oin hanesan ita-nia oin loos-loos, depois nia bele halo fali asaun ne'ebé mak la tuir ita-nia espetasaun, bele halo ida-ne'e, no bele hamosu krime, bele hamosu poténsia, bele halo problema ba ita uma laran, ou ita família, ou saida. Iha mós servisu AI nian balu ne'ebé mak bele fó risku ida maka ba iha mensajen ninian, talvez ita chatting ho ema, afinál AI mak halo buat ida-ne'e, nia seolah-olah hanesan ita, nia konversa ho ema sira-ne'e, ema ne'e hanoin kala ita, entaun, no fim, ema ne'e mai fali ita halo problema, afinál ita cek didi'ak, la'ós ha'u, maibé ne'e servisu AI ninian mak halo mensajen ho ita-boot, ita-boot konversa ho AI, la'ós ho ha'u. Ne'ebé ita atu evita ida-ne'e, di'ak liu ita atu fundamentu lei krime sibernétiku ou protesaun dadus ne'e avansa uluk ona ba, aselera ona ba, para depois iha futuru ita bele haree mós ba iha movimentu AI ninian para atu bele aproveita barak liu husi funsaun ka utilizasaun AI ninian, duké ita hetan risku barak liu fali husi movimentu AI nian ka atividade AI ninian. Obrigadu barak. Obrigadu, maun. Esplikasaun ida ne'ebé, mezmu ita-nia tempu ne'ebé limitadu, maibé esplikasaun ida ne'ebé pelumenus detalle, i ita-nia komunidade, ita-nia haree-na'in sira bele akompaña, bele aumenta uitoan sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá maka ita bele asesu internet ho seguru no saudavel, tanba ita hatene mós katak agora risku barak, ameasas barak maka ita hasoru bainhira ita asesu ba internet ninian. I ida-ne'e la'ós ba protesaun ba iha be privadu, privasidade ninian, nune'e mós ba iha komérsiu online sira, i nune'e mós ba servisu hirak ne'ebé, i dala barak liu ita hala'o liuhusi online mós. Iya. Dala ida tan, maun, obrigada. Obrigadu. Iya, espera katak loron seluk ita bele dada lia tan kona-ba asuntu sira hanesan, tanba ita hatene katak asuntu ida hanesan ne'e mais importante, tanba ninia impaktu diretamente ba ita hotu. Ita hotu. Iya. Obrigada, maun. Obrigadu barak. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. Hanesan ita-boot sira akompaña ona katak nesesáriu tebes ita-nia governu kria lei krime sibernétiku, i nune'e mós lei protesaun ba privasidade dadus. Tanba ita hatene dala barak liu ita timoroan mós be sai ona vítima husi dadus ne'ebé loloos ne'e ita pesoál, ita rasik mak tenke hatene, maibé dala barak ita sai vítima tiha ona. Tanba ida-ne'e importante la halimar atu governu bele aselera kriasaun esbosu lei krime sibernétiku. Espera katak ba oin iha governasaun ida-ne'e molok ninia mandatu termina, bele ona lei ida-ne'e sai ona realidade no bele ona tama iha vigór ninian. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.